M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandiraninso pano pa Tilankhule na Ambuye. Pamene tikupitiriza kapena kukwangula sabata imene kutha ino. Pamene tikhati kusinkhasinkha za mawu osiyanasiyana a Mulungu. M'sabata imeneyi tamva kwambiri Paulo Woyera akulangiza Timoteyo komanso maphunzitso za utsogoleri ndi zina zotero. Tamvanso Ambuye Yesu Khristu akutipatsa mafanizo osiyanasiyana pa zokhudza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Choncho leronso tigawane nawo, tigawane nanu, tigawane ndi anzathu, tigawane ndi iwo amene anakuthandizidwa kapena anakuthandizana nawo kuti ngati Akhristu tikhale nyale yowunikira pa dziko lapansi. Tipemphere. Ambuye Mulungu, tikupemphani kuti mupitirize kukhala nafe pamene tidakadikirirabe zotsatira za zisankho za mdziko lathu lino. Tikupemphani Ambuye kuti mupitirize kupereka bata ndi mtendere mdziko lathu lino. Kupempherera iwo amene apambane kuti apambane ndi mtima wodzichepetsa, ndiponso iwo amene agonje nawo sagonje ndi mtima wazaulere, kuti potero anthu anu apitirire kukhala mbata ndi mtendere mdziko lathu lino. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Amos mutu 8 ndi 4 mpaka 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Caroline Makawano, a servants of the Blessed Virgin Mary, Malawi Catholic Community in Kenya. Mawu achiwiri akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo yolembera Timoteyo mutu 2 ndi 1 mpaka 8. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Brother Cornelius Banda, OH, Hospitora Brothers of St. John of God, Malawi Catholic Community in Kenya. Mawu amtenga woyera akuchokera mu uthenga wa Luka woyera mutu 16 ndi 1 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu amtenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Lazaro Piri kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Chauta akuyankhula ndi anthu amene amati tiwagule osauka ndi siliva. Mawu a m'buku la mneneri Amosi. Amosi adati, imvani izi, inu amene mumapondereza osauka, amene mufuna kuwononga anthu osauka a m'dzikomo. Inu mumadzifunsa kuti, kodi chikondwerero chakukhala kwa mwezi chidzatha liti, kuti tigulitse zinthu? Kodi tsiku lopumula la Sabata litha liti, kuti tigulitsenso tirigu, kutinso tipeze mpata wochepetsera miyeso ndi kukweza mitengo, ndiponso kuti tichenjeretse anthu ndi masikelo onama, kuti osauka tiwagule ndi siliva, amphawi tiwagule ndi nkhwawiro, kutinso tigulitse ndi mungu womwe wa tirigu. Chauta Mulungu amene ana a Yakobe amamunyadira walumbira kuti, ndithudi sindidzayiwala zochita zawo zonse. Chifukwa cha zonsezi dziko lapansi lidzagwedezeka, ndipo onse okhala m'menemo adzamva chisoni. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri.
Mawu a nkalata yoyamba ya Paulo yolembera Timoteyo. Pakhale mapemphero opempherera anthu onse. Iye amafuna kuti anthu onse apulumuke ndipo kuti adziwe choona. Tsono choyamba ndikukupemphani kuti pakhale mapemphero opempherera anthu onse. Mapemphero ake akhale opempha ndi othokoza Mulungu. Muzipempherera mafumu ndi onse amene ali ndi ulamuliro, kuti tikhale ndi moyo wabata ndi wamtendere. Tizitamanda Mulungu pa zonse ndi kumadzilemekeza. Zimenezi nzabwino ndi zokondweretsa pamaso pa Mulungu, mpulumutsi wathu. Iye amafuna kuti anthu onse apulumuke ndipo kuti adziwe choona. Pajatu Mulungu ndi mmodzi yekha, mkhala pakati mmodzi yekhanso pakati pa Mulungu ndi anthu, munthu uja timati Khristu Yesu. Iyeyo adadzipereka kuti akhale momboli wa anthu onse. Umenewu unali umboni umene udaperekedwa pa nthawi yake. N'chifukwa chake ine adandiyika kuti ndikhale mlaliki wake ndiponso mtumwi, wophunzitsa anthu a mitundu ina mawu achikhulupiriro choona. Sindikunamatu ayi, ndikunena zoona. Ndikufuna kuti paliponse amuna popemphera azikweza manja awo kwa Mulungu momuchitira ulemu, mopanda mkwiyo kapena kukangana. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Woyera monga analembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adauza ophunzira ake kuti padali munthu wina wachuma amene anali ndi kapitawo wake. Anthu adadzamneneza kapitawoyo kuti akumwaza chuma cha mbuye wake. Tsono mbuye wakeyo adamuyitana namfunsa kuti, "N'chiyani chimene ndikumva za iwe? Undifotokozere za ukapitawo wako, pakuti sungakhalenso kapitawo ayi." Apo kapitawoyo adayamba kuganiza mu mtima mwake kuti, "Ndichite chiyani popeza kuti mbuye wanga akundilanda ukapitawo? Kulima ayi, ndilibe mphamvu. Kupemphapempha ayinso, kundichititsa manyazi. Chabwino, tsopano ndadziwa choti ndichite: kuti anthu akandilandire ku nyumba zawo, ukapitawo ukandithera." Motero adayitana angongole a mbuye wake mmodzimmodzi. Adafunsa woyamba kuti, "Kodi uli ndi ngongole yotani kwa mbuye wanga?" Iye adati, "Mafuta miyeso yokwanira mitsuko 10." Kapitawoyo adamuwuza kuti, "Nayi kalata yako ya ngongole, khala pansi msanga ungolembapo mitsuko 50." Adafunsanso wina kuti, "Nanga iwe ngongole yako njotani?" Iye adati, "Tirigu muyeso wokwanira matumba 10." Kapitawoyo adamuwuza kuti, "Nayi kalata yako ya ngongole, ungolembapo matumba 53." Apo mbuye wa kapitawo wonyenga uja adamuyamikira chifukwa cha kuchenjera kwake. Pajatu pokhala ndi anzawo, anthu okonda zapansi pano ngochenjera kuposa anthu okhala mkuwala kwa Mulungu. Yesu popitiriza mawu adati, "Ndipotu ine ndikuwuzani kuti mudzipezere abwenzi ndi chuma chonyengachi. Apo chimacho chikadzakutherani, Mulungu adzakulandireni ku nyumba zamuyaya." Wokhulupirika pa zinthu zazing'ono ngokhulupirikanso pa zazikulu, ndipo wonyenga
pa zazing'ono, amanyenganso pa zazikulu. Tsono ngati wakhala osakhulupirika pa chuma chonyengachi, ndani nanga adzakusungize chuma chenicheni? Ndipo ngati wakhala wosakhulupirika ndi za wina, ndani adzakupatsa zimene zili zanuzanu? Palibe wantchito amene angathe kutumikira mabwana awiri, pakuti kapena adzadana ndi mmodzi nkukonda winayo, kapena adzadzipereka kwa mmodzi nkunyoza winayo. Simungathe kutumikira onse awiri, Mulungu ndi chuma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abalanga kundika Ambuye, monga ndinanena pachiyambi paja kuti sabata iyi takhala tikuona Paulo akulangiza Timoteyo, ndipo amulangiza zinthu zambirimbiri zokhudzana ndi moyo wake. Anamuza atsogoleri a mu mpingo ndi zimene amene akukhalira, amene akukhala kuchitira. Anamufotokozera za ubwino woti anthu azitha kumvetserana ndi kumvetsetsana. Ndipo Ambuye Yesu msabata imeneyi atipatsa mafanizo osiyanasiyana otithandiza kuphatikizirapo nkhani ya azimayi aja amene amathandiza Ambuye Yesu Khristu ndi ophunzira awo. Lero mawu oyamba kuchokera mu kalata ya Amos, m'buku la Amos, akukamba za zinthu zimene zimachitika pakati pa Aisraeli pamene anthu samalabada za osauka, pamene atsogoleri samayikako chidwi, pamene anthu osauka anali kuponderezedwa. Choncho Mulungu anatuma Amosi. Amanena kuti buku la Amosi ndi limodzi mwa mabuku amene ali very tough, very straightforward akamakamba za zinthu zake. Mawu achiwiri alero mukalata ya Paulo oyera yolembera Timoteyo amakamba za kufunika kwake kopemphererana. Chifukwa choti kuchokera kumapemphero ndimene timapeza kuunika kwenikweni. Ndipo Ambuye Yesu Khristu muthenga wabwino atiuza za fanizo la kapitawo uyu wonyenga ndi nzeru za nzeru zimene adachita ataona kuti kapitawo wake ukumuthera. Kuti zonsezi zikutuza kuti chani? Dokeza kuti poyamba makolera kuti kumbutsa kunena kuti ife Akhristu monga Amosi uja tikhale anthu amene sitipyatira ponena zoona, pophunzitsa zoona, potumikira moona. Akutikumbutsa ife Akhristu kuti ndi udindo wathu kulalika osati zabodza, koma kulalika za zoona za Mulungu. Anthu adziwe chenicheni chimene Mulungu amafuna. Chifukwa tilipo anthu ambirimbiri amene timalalika kuti anthu atikonde, popular preachers. Kulalika kunena kuti ndisatsutsule wina aliyense, half-baked truths. Kulalika kuti anthu azindikonda. Amosi kuti yayi. Amosi tumene amauza akuluakulu a Yuda sikuti zinali zophweka. Amadziwa kuti adathuchira china chilichonse, timadziwa za Yeremiya chipongwe chonse zimene amamuchita, chifukwa chonena kuti amanena zoona. Choncho tikumemedwa lero ngati Akhristu kunena kuti pamoyo wathu tizikhala anthu oona mtima, kuwafotokozera anthu zoona. Mulunguno taponya voti kwathu kuno ku Malawi. Panenedwa zambirimbiri, pakunenedwa zambirimbiri. Koma ife ngati Akhristu we have to go beyond zimene zikungolankhulidwa, to seek the truth, kufufuza, kupeza, kuyenda ndicho ona. Kandi no political party ya mtundu wanji tekeze kuti chipani changa ine sichidachite bwino, ndiye nokhala humble to accept defeat. Kapena chipani changa chaenda bwino, ndiye nokhala humble not to be proud. Choncho ife ngati Akhristu Amosi akutiuza tiwauze anthu zoona, osapyatira zoona, osayepula zoona.
ndipo monga zimene zimachika nthawi ya Amosi ija, kwathu kuno ku Malawi, mu Africa, kali pa dziko lapansi, tiona kuti osauka, opanda kalikonse akuponderezedwabe kwambiri. Ndangati amene lero angapanga afford moyo bwinobwino kuti nene mosaopa, mosachita mantha. Life has become so expensive. Why? Mwina chifukwa choti ena ake akupondereza enanso. Akuzokhala andale, akuzokhala a business, akuzokhala mwinazo alalike amene. Koma Amosi akutiuza tidziwe chimene tili. Ndipo kwa ifa katolika tisayiwale, kuna kuti ubatizo mutapatsa ntchito zingapo. Ntchito imodzi ina ndikukhala a prophet, to be a witness. To be a witness means to be truthful. Osanama, osayepula, kuwauza anthu mwachilungamo komanso moona. Anthu amene akuzunzika komanso amene akuzunzidwa. Ndi ntchito yathu kuwawonjola, ndi ntchito yathu kuwathandiza, ndi ntchito yathu kukhala mbali yawo. Ife ngati Akhristu timakutena sena kuyiwala maphunziro a Chikatolika, preferential option for the poor. Kuti anthu osauka, anthu opanda kanthu, ndi amene akuyenera kuti adzikhala kumtima kwathu. Koma lero zimene zichike ndi opposite. We want to make the poor poorer. Anthu osauka asakutsitsidwe. Tazina because of my policies amene tikupanga. Tazina chifukwa cha moyo umene tikukhala. Tazina chifukwa chosala bada komwe za ena. Mu situation imeneyi, Amosi akutikumbutsa ife Akhristu. Tatiyeni tipange go beyond the noise. Ife tisakhala ndokonda akonda chuma ngumayula nazo ntchito zathu. Makumbukira masoko amakedzana makamba za masikono. Ife ngati alalikiseni okhala ndiodyetsedwa vimasikono pamoyo wathu tsiku ndi tsiku. No, ayi. Choncho tiwapempherere atsogoleri a mpingo yonse kuti akumbukire udindo wawo wokhala ma prophet. A prophet oona owaza anthu zoona. Tipempherere andale. Tani kuti angoponya zisankho. Suluza amene mwina amene ndopanga programu ino, madzulo alikozomba kuti marizatsi atuka kapena ayi. Koma tiyeni tiwapempherere atsogoleri andale kuti amene aluze, let them be graceful in loss. Amene awino, let them be humble in triumph. Tikatende kuti dziko lathu lizokhala dziko la bata ndi mtendere. Koma tikadzikutumula, tisayiwale zimene wanena Amosi zija. Kapena zimene anena Ambuye Yesu muthenga wabwino. Adzatigubuduza, adzatigwetsa Mulungu. Chimene sitikumayenera kuchiwala. Ndipo monga amene Ambuye Yesu atitsindika muthenga wabwino uja kuti khala anthu ochenjera. Chuma chimene tili nacho, mphamvu zimene tili nazo, tiyeni abale tizigwiritse bwino ntchito for service, kutumikira anthu. Tizigwiritse ntchito bwino maudindo athu kuti anthu apeze chipulumutso. Tigwiritse ntchito ndalama zathu kuti zithandize ena kukumana ndi kupezana ndi Mulungu. Ambuye Yesu akutiuza mfanizo umene kuti tigwiritse bwino ntchito chuma chathu. Amuchemerera Ambuye Yesu kapita uja wonyenga. Usati chifukwa cha kunyenga kwake, koma chifukwa choti adadzitsimuka moyo mwake adati ndichitepo kanthu kuti ndigonzepo kena kake pa zolakwa zimene akhala ndikuchita pa moyo wanga. Ngakhale kuti amachita zimenezo pa chumaso cha wina, koma Ambuye Yesu akumuyamikira chifukwa cha chimenecho. Koma ife tinokhala ochenjera ngati Akhristu kuyambira pachiyambi pa zinthu zabwino. Moyo Malawi muno kuti nene mosaopa ukuwawa, izi ndi zoona. Koma ukuwawa chifukwa chani? Kodi ena amene tili maudindo osiyanasiyana, kapena business, kapena mafumu kumene muja ndanena, kandi fandale, sifa Akhristu. We are Christians. Nthawi zina ndimadzifunsa funso ili. Ndalifunsapo kambirimbiri, ndipo sindiyepola kufunsa funso limene. If indeed Malawi is a God-fearing nation, why is there so much poverty in this country? Why is there so much corruption
in this country. Ngati dziko la Malawi ndi loopadi Mulungu, nchifukwa chani kuli umphawi wadzaoneni ku Malawi kuno? Chonsecho nthaka yabwino, madzi ambirimbiri, natural anthem yathu imanena bwinobwino. Koma tikaonetsetsa it's because pena pake we are failing our duties as Christians to be the light, monga Amos wanena, kuwauza anthu zoona kuti asinthe, kuwathandiza amphawi kuti aonjoke mphawi wawo. Chifukwa ninji? Chifukwa mwina chakatangale ziphuphu kapena vimasikono vimene timadyetsedwa. Choncho mawu alero, Sunday ya lero ikutikumbutsa tiyena Khristu kale kuunika monga Amos uja. Nthawi yakwana tisinthe kachitidwe kathu ngati dziko, koma kwakukulu ngati Akhristu, ncholinga choti chipulumutso cha anthu chifikire posepose. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.